Rowa ngalocor dâri attas. Kopong. Iyâ, mon mantan pajhât lebur-leburna po-kopong. Èngghi? Sè mantan anyar nèka bur-leburna po-kopong. Yang mantan sem-lasem nèka mon pas po-kopo ghering, Pak. Jhâ' rèng mon sè bâgiyân sè ju-laju panèka para rabu makè akemmèya èkèt-cengket mangkèn. Nèka ngènom nèka ta' kèra ènom nèka. Tako' pas ju kemmè marè. Kèng bâdâ lakar rèng lakè' nèka ghi' abeddhâ'ân, dâ' ro ghi' bâdâ lakar ghi' dâ' iyâ, dâ' iyâ. Mon parlo kadhâng pas abidhân bân sè binè'. Mon bâdâ rèng lakè' pas ghi' abeddhâ'ân sè binè' ta' omes, aro kèng tangghâl lahèr taporop. Sè lakè' bilân tar jhâlânan, obu, ghi' abeddhâ', kalambhina ghi' pas sanèka, ghi' hembodi. Sè binè' pas, "Èsrokopaghi, èsrokopaghi, pangkat." Aro taporop. Sala lobâng. Taporop. Bâjâna binè' pas dhâddhi lakè', dhâddhi lakè', dhâddhi rèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Sadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para habaib, para kiyaè, para ustad, para ghuru ngajhi, segenap tokoh agama dan tokoh masyarakat. Sè abdhina amolja'aghi Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sè abdhina jhughân hormati tuan rumah sakeluarga sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ acara tasyakkur atas ampon lastarèna akad nikah dâri dua mempelai, malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah sè ampon aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ para ajunan sadhâjâ è malem arè samangkèn sanaossa ta' samporna karna kabâdâ'ân ojhân dherres, makè sè ngajhiyâ jhughân padâ udzur, karna tempat tidak memungkinkan bilâ èkatoju'i pas nyellem. Coma kaulâ ajunan ghi' patot asokkor ka Allah, karna kalabân abâ' ka'dinto maksa kadhi ka'dinto, maka sè jelas ghânjhârânèpon bhâkal lebbi bânnya' katèmbhâng pangajiyân sabiyasana. Aponapa? Karna sè jelas, al-jaza' min jinsil amal. Bâlessan nèka napa can jenis amal. Jân berrâ' amal, jân bânnya' tantangan, maka sè jelas jân bânnya' ghânjhârân. Dâri ka'dinto, Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan malem arè mangkèn nyambhâdhânin dhâri pa-ponapa sè èkasokanè sareng tuan roma kaangghuy nyalameddhi poto sè ka'dimma ampon lastarè alaksana'aghi akad nikah, ka'dinto mènangka sèttong tugas kaulâ ajunan selaku padâ manossana, padâ kabulâna Allah, kaangghuy tettep nyamporna'aghin bisa mabhunga dâ' ka tuan roma. Anapa? Karna terus terang, Bapa', kalakowan ka'dinto sè palèng otama sè lastarèna iman dâ' ka ajunanèpon Allah, èngghi ka'dinto idkhalus surur ala qalbil mu'min, mabhunga, mamaso' kabhunga'an attas atè orèng sè andi' iman. Mabhunga orèng sè andi' iman, ka'dinto kalakowan kabhâghusân sè alebbiyân bân kalakowan laèn. Dhâri ka'dinto, kaulâ ajunan malar moghâ pa-ponapa sè èkalako è malem arè mangkèn. Sèttong, mabhunga dâ' ka tuan roma. Duwâ', kèng niyat bâdâ ngajhi, tholabil ilm, dhâri tarèma'a bân Allah. Malar moghâ dhâddhiyâ sabâb ghu'-lagghu' abâ' ka'dinto èparèngè salamet neng è ajunanna Allah. Para rabu, bâdâ dhâbu, "Az-zawaj fitratun insaniyah." Pernikahan itu adalah fitrah kemanusiaan. Èsebbhut fitrah kemanusiaan karena pernikahan ka'dinto adalah merupakan satu kebutuhan penting è kaandi' manossa. Mengapa? Asabâb para rabu, kaulâ bân ajunan ka'dinto andi' kawâjibhân kaangghuy alaksana'aghi hakka bhâdhân. Lambâ' bâdâ sèttong sahabat, Abdullah ibni Amrin. Beliau ka'dinto para rabu dhâri bhâjhengnga ibadah, apowasa sunnah sabbhân arè ta' ambu sakalè. Bilâ malem, sahabat ka'dinto ngatammaghi Qur'an sabbhân malem sèngghâ ta' toman sarè. Lem-malem ngatammaghi, yang-sèyang apowasa. Sèttong bâkto, rajièpon Abdullah ibni Amrin ka'dinto para rabu acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi. Cabisannèpon lastarè acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi, beliau ka'dinto mator. Rajina mator, mator ka pasèra? Mator ka Kanjeng Nabi. Napa pamatorra? Ca'èpon sè binè', tadâ' manossa rèng lalakè' sè palèng mapan kalakowanna èbhândhing lakè abdhina. Èparèksanè sareng Kanjeng Nabi, "Anapa ma' sanèka? Yang-sèyang apowasa, ta' ambu sakalè, lem-malem ngatammaghi Al-Qur'an." Kanjeng Nabi narèma bhâdhulân enga' panèka, walaupun secara dhohir dhâbu rèng binè' panèka bangga andi' lakè sè apasa malolo, lem-malem sè ta' tèdung sama sakalè, sè lem-malem ka'dinto namong ngajhi Al-Qur'an ta' tèdung samalem. Secara dhohir bhunga. Tapè Kanjeng Nabi ka'dinto justru dhâri ketajaman Ghustè Kanjeng Nabi, kecerdasanna, Kanjeng Nabi mengambil kesimpulan lain. Napa kesimpulan Kanjeng Nabi? Arèya bânnè bhunga. Arè berarti sè binè' rè du-ngaddhu ka engko'. Berarti mon saarè bân arè arèya apowasa, lem-malem ta' ambu sakalè sè ngajhi Qur'an bân malem hatam, pas bilâ sè taseddhingnga binèna? Nah, nèka kan. Jelas, ghi? Pas bilâ sè taseddhingnga binèna? È budina èdhikanè Abdullah ibni Amrin. Èdhikanè, èparèksanè. Kaulâ terro atanya ka sampèyan, èngghi. Bâ' bhendherra sampèyan bân arè apasa sunnah? Èngghi. Ta' ambu sakalè. bhunten. Sè ambu bilâ? Bilâ bâdâ bâkto haram. Idul Fitri, Idul Adha. Ka'ènto abdhina ambu. Ayyamit tasyrik. Arè-arè tasyrik. 11, 12, 13. Abdhina ambu. Salaènna ka'ènto, abdhina powasa. Pon. Kaulâ tanya polè ka empèyan. Èngghi. Bâ' bhendher empèyan sabbhân malem ngatammaghi Qur'an? Èngghi. Ta' ambu sakalè? Bhunten. Hatam samalem? Èngghi. Ta' tèdung sakalè berarti? Bhunten. Ibadah monon? Èngghi. Nèka berarti binèna sampèyan bânnè kèng mojhi sampèyan, tapè kèng du-ngaddu polana sampèyan ta' toman ngapolong tèdung ka binèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra sareng Kanjeng Nabi èberri', èparèngè solusi. Karena orèng ka'dinto mènabi andi' masalah, bukan justru ditambahi masalah, tapi ka'dissa' minta jalan keluar, makhrajan hasana, solusi. Kemudian sareng Kanjeng Nabi bhâi dhâbuwi, "Anapa empèyan mon apasa la'-ella' bhâi?" "La'-ella' kadhi ponapa, Kanjeng Nabi?" "Sanèka pola, ngala' Senin Kemmis." Huh, abit ghâllu. Kemudian Kanjeng Nabi adhâbu, "Èngghi la ngala' maola, jhâ' anu. Mon saarè ambu, saarè apasa, kadhi ponapa?" "Adhu, bhunten, abdhina la biyasa apasa bhân arè." Kanjeng Nabi pas ta' jâwâb. Al-Qur'an èdhâbuwi, "Anapa empèyan mon obâ? Samalem ghânèka bânnè pahatam, bâdâ tèdungnga, bâdâ istirahatta. Anapa mon hatam sabulân sakalèyan?" "Bhunten, abit ghâllu." "Mon satengnga bulân?" "Bhunten, abit ghâllu." "Mon samènggu?" "Bhunten, abit ghâllu." Pas adhâbu, "Mon tello arè sakalèyan, bhân tello arè hatam sakalèyan, endâ' empèyan?" "Bhunten, abit ghâllu." Ghân ghânèka Kanjeng Nabi pas ta' jâwâb. Maksodda dâ' remma? Berarti rèng ngatammaghi Qur'an seppet-ceppeddhâ tello arè. Mon bânnè bulân powasa. Kèng mon bulân powasa, kabbhiyâghin akadhiyâ Imam Syafi'i saarè samalem ka'ènto hatam Qur'an du kalè. Berarti mènabi powasa'an ka'dinto èssèna 30 arè, berarti Imam Syafi'i hatam 60 kalè, tapè Imam Syafi'i lambâ' bânnè bi'i mangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâri ka'dinto, bahwa memang kebutuhan biologis itu harus diperhatikan. Rèng lakè' bân rèng binè' ka'dinto andi' kebutuhan biologis secara fisik. Ngakan, ngènom, tèdung, termasuk apolong tèdung, bânnè tèdung malolo. Dhâddhi, sènga' kaulâ mon enga' ka carètana Sayyidina Umar lambâ'. Sayyidina Umar nèka dhâddhi pamimpin alèng-lèng-lèng, alèng-lèng, alèng-lèng, alèng-lèng. Anu napa? Ka'dinto turun turba, turun lapangan. Alèng-lèng-lèng-lèng. Pas bâdâ orèng binè' ka'dinto, enga' bâdâ ring-ghuring, kèng è dâlem, è anu nèka ènto tadâ' sè ghuring ghun nè pètta'. Anyi-nyanyi, cermet, kerrong ka lakèna, lakèna tadâ'. Ternyata pas sareng Sayyidina Umar makon ka pottrana, "Tanya'aghi ka bâgiyân rèng bâbinè', kèra-kèra kowadhâ ta' apolong tèdung bân rèng lakè' bârâmpa bulân? Tanya'aghi." Pas adhâbu, "Orèng binè' nèka kowat ta' èkapolong bân rèng lakè' nèka 3 bulân." Pas akhèr Sayyidina Umar pas adhâbu, "Kabâlâ ka pasukan perrang, bân 3 bulân kodhu molè." Dhâddhi, empèyan makè marantau jhâ' paha on-taon, ngop-congop binèna. Tako' lokè'an ghâruwa èkalako orèng. Bhender? Tako' lokè'an, tako' dâlâ èlandhu orèng. Tako' molè dâpa' ka romana, pas temmo la lobâr. Ta' ènggi? Dâri ka'dinto kaulâ bân sampèyan juga apunya kebutuhan biologis. Nah, Pak Samhaji, mangkèn Samhaji ènggi? Sapa? Mida. Mida. Ka'dinto para rabu mangkèn ka'dinto pas andi' acara makabin pottrana. Ènggi, bhender? Kabin pottrana. Anapa ma' èpakabin? Ghi' andi' kebutuhan biologis. Mala mon rèng Madhurâ, Dhâri sakèng ngètèka bilâ la andi' ana' paraban, bâgi tadâ' rèng mènta. Ongghu. Kojjhu sè abis-cabis. Tako' kènèng kancèng. Bân kancèng para rabu tako' pateppa' ka kancèng sè bâk berrâ'. Kaulâ matora, sampèyan kodhu onèng, pottrana sampèyan sadhâjâ panèka, nèka ampon la bâdâ judhuna, kèng masalah bâktona namong Allah sè onèng, èngghi? Allah sè onèng. Dhâddhi, sampèyan nèka mon kèng jhât rèpa-rèpa èpamondhuk pottrana. Ompama èpamondhuk ka pesantren Kè Fauzi, èngghi, sampèyan èpamondhuk pottrana sampèyan ka Kè Taifur, otabâ mondhuk è pesantren laèn, è nèng Annuqayah ompama, panyarè èlmo ghâllu pasèpa. Anapa? Karna sakalè abâ' ka'dinto para rabu dhâddhi pamimpin kaluwarga, lobâr. Malarat makè nyarè èlmo, osa adhânte' pangajiân-pangajiân aghâ' panèka. Makè bâdâ pangajiân, pas dherres ghâ' malem arè mangkèn. Padâ ta' pèrsa sèpa' kèya, bhunten. Nèka pangajiân ta' kèra dâpa' sajjhâm. Nèka ta' ngatèghâ ngabâssaghi sampèyan kaulâ. Panèka ghi' bâk cap-nyapcap kadhâ' ghânèka. Tèghâl nèka kor sè pentèng pon, Pa' Bâdâ, kaulâ mangkèn nèka bisa hadir ka ka'dinto, sampèyan la bhunga, tèghâl mangkèn la ta' samporna, nyo'ona kaghâli samporna. Wa' makè mantanna è adâ' èsèram, rowa ngalocor dâri attas, rowa. Kopong. Iyâ, mon mantan pajhât lebur-leburna po-kopong. Èngghi? Sè mantan anyar nèka bur-leburna po-kopong. Yang mantan sem-lasem nèka mon pas po-kopo ghering, Pak. Jhâ' rèng mon sè bâgiyân sè ju-laju panèka para rabu makè akemmèya èkèt-cengket mangkèn. Nèka ngènom nèka ta' kèra ènom nèka. Tako' pas ju kemmè marè. Èngghi, na? Pon. Kaulâ matora. Dâ' ka sè kaduwâ, timnas bân Thailand. Èngghi, kaulâ mator sè kaduwâ. Bân torè du'aaghin sè kaduwâ panèka para rabu malar moghâ dhâddhi judhuwân nèng è dhunnya sampè' ka akhèrat. Pon. Coma, kaulâ matora. Orèng sè pas terro dhâddhiyâ judhu dhunnya akhèrat nèka tidak mudah. Ta' ghâmpang, bhuto usaha. Mantan panèka, para rabu, parkabinan nèka ghâmpang lakona, kèng berrâ' jâgâ'ânna. Padâ bân nèka nè. Mèja nè. Nèka mon èkaandi' orèng jhât ahli aghâbâyân panèka, katakanlah rèng Karduluk. Èngghi? Orèng Karduluk sè biyasa aghâbây bel-mebel sè bâdâ. Ka'dissa' para rabu mon ghun aghâbây mèja aghâ' nèka. Nèka kor la aladdhâ bâdâ, kajuna bâdâ. Tello arè sè ghâdhu sampè' palèng abit samènggu. Marè ghântheng. Bânnè kan bân peliturna. Wuh, kok ta' sampè' samènggu. Tello arè marè ros-toros. Coma permasalahanna, ajâgâ mèja panèka para rabu sè pagghuna ghântheng, nèka lebbi berrâ' bân lebbi abit katèmbhâng aghâbây panèka. Pottrana empèyan ngènè. Apa? Mon ghun karo alun-bulun lekkas. 10 mennit marè. Èngghi? Kèng bilâ kadhung dhâddhi, sè ajâgâ pottrana sampèyan ta' cokop 20, 30 taon. Kala omor kadhâng. Samè sareng nèka mantan sè kaduwâ panèka. Ghâmpang. Jhâ' ghun ngoca' qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur. La ongghu saksè. Sah. Adhu, la marhaban, ya Nabi. La asalaman. Maso' ka dâlem, la èsèyom dâin. Èserrop. Bun-embunna ghâruwa èserrop. È dhâggi' malem bânnè ghun bun-embunna malem. Sabâdhân èserrop. Èngghi? Oh, èngghi. Coma permasalahanna, para rabu, pernikahan ka'dinto untuk mempertahankan lama. Nèka sè ta' atokaran sabulân, ghu. Sabulân, lebbi dâri sabulân, ngantang, pon. Karena sifat asli itu baru tampak jika ada masalah. Mon ghi' tadâ' masalah, ghuru, kabbhi, ghuru, ollèna bhâi-ghâbâi. Ollèna bhâi-ghâbâi. Sè ngoca' cinta napa, ghuru? Mon ghi' anyar, biyasa. Kèng manossa ghâlânon pagghun andi' sifat sè èkoca' busen, bhender? Napa bhâi pagghun andi' sifat busen. Mon ghut-segghut ghâllu, busen. Sallè bilâ busen, buru tampa' aslina. Orèng nèka napa betul-betul èsto, napa bhunten? Orèng nèka sabbhârân napa bhunten? Napa ghighirân napa bhunten? Peddhâng, pon. San nga' ghânèka, baru jelas kowat napa bhunten. Padâ bân orèng entara alajâr. Mon ghi' bâdâ è pèngghir, nyaman. Bilâ la dâpa' ka tengnga, tatemmo bân omba' tha-katha ghudhâng, salang pajendhâr sapanèka. Nah, mantan sè kaduwâ ka'dinto mara rabu, omba'en napa? Omba'en ka'dinto sè parlo èghâghâli, la nèka sè kabâlâ bi' ghulâ, sè koca' tello' ghuru nèka. Omba'en panèka napa? Nomer sèttong, sè palèng dhâddhi omba' napa? Bâlânjhâ. Sepakat rè kabbhi la. Mon urusan bâlânjhâ, omba'. Bhender? Ko' terro tao orèng binè' dimma, molaè dhâri Ponca Dâjâ sampè' Ponca Lao', tèmor, bârâ'. Mon bâlânjhâna rang-tokorang, ko' terro tao sè pas mèsemma. Ta' bisa. Mon akot-belkot dâina, iyâ. Makè alèssa campo, bhender? Sip. Sudah, la ta' osa, ta' osa anu, ten. Nomor dua, sè ampo dhâddhi masalah napa? Perbedaan pendapat, sè lakè' ngocol lakè'en, sè binè' ngocol binè'en. Ta' nemmo seddheng tong-settongnga. Arebbhu' mennang, bânnè arebbhu' kala. Nèka. Sè nomer tello', omba' panèka napa? Urusan na' poto nèka omba'. Mon la sadar nèka urusan tello' ka'dinto la disadari, insyaallah ka budi nyaman. Urusan bâlânjhâ, sadari. Kaulâ matora sè kaduwâ. Abâ' nèka ampon la bâdâ bâgi'na bi'-dhibi' sèbâng. Orèng nèka buru andi' iman sè mantep, mon andi' kayakinan mantep, nasibbhâ orèng ta' kèra ngallè ka abâ', nasibbhâ abâ' ta' kèra dur-nyolodur ka orèng. Sèpa' nèka, pon. Jelas? Mon la andi' kayakinan nga' nèka, insyaallah salamet dhâri sè èsebbhut dengghi, salamet dhâri sifat èrè. Anapa? Bilâ la bâgi'na orèng ta' kèra ngallè ka engko', sanèka la. Bilâ bâgi'na engko' la ta' kèra ngallè ka orèng. Anapa? Ampon bâdâ bâgi'na bi'-dhibi' sèbâng. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Engko' sè ghi-maghiyâ ma'isyah odi' neng alam dhunnya jârèya, sè laèn jhâ' ro'-noro'. Allah mon la kadhung aparènga, sapa sè nyegghâ'â? Kèng Allah mon la kadhung nyegghâ, sapa sè aparènga? Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta. Dhu Ghustè, tadâ' sè bisa nyegghâ bilâ ajunan ampon aparèng. Tadâ' sè bisa aparèng bilâ ajunan ampon nyegghâ. Berarti sadhâjâna pasra'aghi ka ajunanèpon Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sènga', jhâ' bu-ngambuwâghi jhârâghân, tako' jhârâghânna lagghu' du malem matè. Polana bâ' andi' jhârâghân kowat, bâ' ngoca', "Ghâghâ' kowat la." Attas nangko' orèng ghâwat, attas nangko' orèng kowat. Jhâ' ngoca' kowat, sè kowat ghun Allah. Mon bâ'-abâ'ân ghun wat-makowat. Iyâ, lè bherri' ojhân kadhâriyâ ker-ker. Apana sè kowat? Enjân rèng binè' kabâlâ kalakè'an soro jhâ' wat-maghâwat, soro jhâ' ko-maangko. Adâ' rèng lakè' panèka angko, jhâ' rèng akemmè ghi' osa tegghu'i, kowa. Nèka rèng binè' nèng kampong ngoca'an sanèka. Jhâ' ngoca'an rèng lakè' nèka kowat, kowa. Jhâ' mon kowat ta' toman ènom rèng binè', jhâ' mon kowat pagghun ènom rèng lakè', kowa. Kèng mon èkèr-pèkkèr, iyâ ongghu la, Ka'. Bhender, ghi? È kamma sampèyan bâdâ jhâ' mon kowat ènom rèng binè', jhâ' tadâ'. Jhâ' mon kowat ènom orèng lakè'. Din, wah, bân ta' kapatèyan jhâ' satèya mantan. Èngghi. Dhâddhi adâ' carètana, mangkana sampèyan jhâ' wat-maghâwat ka rèng binè' jhâ'. Kèng mon masalah ketahanan fisik para rabu, jhâ' labân rèng lakè', pagghun rèng binè' lebbi kowat. Buktèna, embiyan soro ngemban ana' 2 arè 2 malem, jhâ' patoron sakalè. Mon ta' èbhântèngngaghi ana' la tampèlèng. Kèng mon embu'en, arowa, neng-neng. Sèpa' rèya dinnan, ma' ta' ngoronyo sakalè. Èngghi napa bhunten? Ghuru bânnè ta' sakè', sakè'. Ghuru bânnè ta' lesso, lesso. Kèng èjâgâ jhâ'. Malarat rèng lakè' sè ngemban ana' kacuali karowa sèttong, ghun. Laènna, malarat, kerja sama malarat. Mangkana kodhu sokkorè sampèyan nèka. Sèra sè andi' lakè nèko. Sokkorèn, sokkorèn andi' lakè pèlak nga' panèka. Malarat andi' lakè pèlak nga' panèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Malarat sè bâdâ nèka rèng lakè' bânnè ngemban. Aroko'. Bhender. Sè rèng lakè' nèka bânnè ngemban, mènta emban. Nèka rèng lakè'. Ghulâ ta' oma tao, ta' oma taowa. Pajhât la tao. Ma' onèng. Apa ghulâ sanggup binè' jhâ' ghulâ lakè' kèya. Èngghi. Kodhong-kadhong rèng binè' mon parpantang cermet. Ana' la nangès. Sè nyama. Eppa'na ngèdhâ. Pas ngoca' sè nyama embu'en sambi ngemban ana' sè nangès. Dhu, wa' apa eppa'na? Mon soro aghâbây ka ta' ap-sa'ap. Ya, bâ'na nangès, ya ta' ngemban. Wuh, malarat. Kèng mon rèng binè', bhunten. Strong. Kowat rèng binè' nèka, tèngghi. Kowat rèng binè' nèka. Pon. Nèka. Urusan nèka para rabu, urusan bâlânjhâ. Dhâddhi, mon urusan bâlânjhâ la bâdâ bâgiânna. Kèng sènga'. Dan ghulâ bân panjhennengngan kodhu andi' tegghu'ân. Napa tegghu'ânna? Lako. Lako napa? Terserah samampuna sampèyan. Nèka YouTuber, bârâmpa bighi' rèya. Huh, jhâ' salèkor, 21 channel. Ya Allah. Iyâ rèya, 21 channel. Jhâ' tènggiyân bân cèthagghâ orèng. Cèthagghâ orèng, jhâ' sè budi wa' dâlâ ta' ngataoè ècapo' HP jârèya. Èkasap, niyat èkasap. Èngghi. Napa mon bânnè akasap? Ma' nyarè lako sampèyan pagghun thok-mathokka nyotè ka ghulâ mon ta' ollè pèssè. Yâ ta' neng bhuto dolar rowa dâ' iyâ. Jhâ' bârâmpa dolar dâ' iyâ. Adi-budina pas dirupiahkan. Ta' la dâ' iyâ. Yâ mayu, mompong ghi' paju. Engko' lako sala ta' paju dâ' rèng nyongngo'. Mompong ghi' bânnya' rèng nyongngo', la juwâl ghulâ. Bismillah. Dâ' masalah, ghulâ la ridha la marè. Nèka la marè amit kabbhi ka ghulâ. Yâ, ayo la ridha ghulâ. Marè jâsa bân ghulâ nèka, pon. Bâdâ man-ka'emman ghulâ noro', marè jâsa nèka, pon. Ridha ghulâ. Pokon nèka. Pokon ghulâ sarat ghun sèttong. Beri warning, perhatian, jangan pernah memotong video ini kecuali pamit dan untuk kepentingan tertentu tidak boleh. Dâ' iyâ, kodhu beri dâ' iyâ. Ko' mon ta' beri dâ' iyâ, ta' ridha jâ. Bân maghi ollè pèssè haram. Jâ' matowa, bân. Jadi, jangan dipotong-potong. Karena mangkèn panèka, ghulâ segghudhân ècapo' fitnana potongan video. Jadi, tolong beri nga' ghânèka, beri dep-keddebân. Jangan pernah memotong isi video ini. Ya, iyâ, dep-keddebân. Ah, beri di bâbâ Musleh Adnan. Iyâ. Iyâ, iyâ. Mon parlo rè, sè rèya ketthok. Sè ghi' bhuru ghulâ sè abhântangan nèka ketthok. Pas sebbhârraghi sè nèka. Jhâ' ghun dâ' iyâ. Empèyan ta' osa beri napa, beri jârèya bhâi la. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kita lanjut. Sè nomer 2, perbedaan prinsip. Rèng lakè' bân rèng binè' nèka, molaè empèyan nèka ghâbây, sampè' ghu'-lagghu' matè, Mon kèng jhât èpapadâ rèng lakè' bân rèng binè', ta' padâ sampè' matè. Nyamana lakè', lakè', binè', binè'. Dhâbuna Kè Haji Abdul Hamid bin Ahmad Mahfud Tabata. Ghafarallahu lahu dzunubahu wa a'la darajatahu fil jannah. Ka'dinto adhâbu para rabu, mènabi bâdâ mantan, malar moghâ sè lakè' dhâr lakè' ongghu, sè binè' dhâr binè' ongghu. Karna jâèpon compo' sè palèng ghântheng, mon rèng lakè' berfungsi lakè' ongghu, bân rèng binè' berfungsi sebagai rèng binè' ongghu. Napa para rabu rèng lakè' tugassa? Sèttong, melindungi. Dua, abâlânjâi. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Lânjâi. Mon tugassa rèng binè', patuh, tunduk. "Fassalihatu qanitatun." Apa? Bâdâ sè tao? "Fassalihatu qanitatun." "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Dhâddhi orèng binè' ka'dinto sè salihah, napa? Sè tunduk atoro' ka dhâbuna sè lakè', taat ibadah ka Allah. "Hafizatul lil ghaibi bima hafizallah." Ajâgâ abâ'na mon tadâ' sè lakè'. Itu rèng binè'. Dhâddhi sè lakè', èdingngaghi. Sèrè nyamana sè lakè' nè? Musahes. Musahes. Sè binè'? Fatimatuz Zahra. Hes, Tim, sè iyâ, lekkas. Iyâ, Tim. Iyâ, lekkas lagi. Hes. Bâ'na rè, Cong, dhâddhi rèng lakè' kodhu melindungi ka sè binè'. Sè binè' tako', terraghi. Sè binè' rèya lemma, entara ka pasar, ghunjheng. Bânnè ghun satèya malolo, makè ghu'-lagghu' la towa. Terraghi. Yâ, bâng ngoca', kan mangkat dhibi'. Terraghi, pelindung. Kan bâdâ ghuru tolèsan neng bidan rowa, "Suami siaga." Aro bânnè ghun ngandung malolo. Sè suami siaga rè bânnè ghun parappa'na binèna ngandung. Dalam setiap saat, suami harus suami siaga. Kapan dibutuhkan, harus siap. Jadi nyamana suami siaga. Siap. Dhâddhi judul rè marèn rè. Yâ, na'-kana' la bâdâ bhâi. Marèn, wah, ngoca' suami siaga. Èngghi, dhu, mala nemmo bhâi, mala. Ko' ghi' korang dâ' remma jhâ' terro kadul-judul èbâlâi. Teppa' ka YouTuber pappa'an ta' kaè kabbhi. Suami siaga. Dhâddhi, orèng lakè' ka'dinto harus siaga. Setiap saat, kapan dibutuhkan. Lem-malem teng-petteng tako' bâdâ din-dâdin, terraghi. Mon parlo tonton, tako' labu. Rè hebat. Anapa? Karena orang yang memuliakan wanita itu pasti orang laki-laki mulia. "Ma akraman nisaa illa karim." Tidak ada yang dapat memuliakan wanita kecuali memang laki-laki yang mulia. "Wa ma ahanahunna illa laim." Tidak ada yang membuat wanita itu hina kecuali laki-laki yang bejat dan jahat. Na'udzubillahi min dzalik. Terus, apa lagi? "Wa bima anfaqu min amwalihim," abâlânjâi. Yâ bâlânjâ, ngala' bâlânjâ sè dat-standar. Bânnè pas la'-ngala' padâ bân bâlânjhâna bhâlâ bân tatangghâ. Oh, toro' ra. Jhâ' rèng rejekkèna dâ' ta' padâ rowa. Apa atoro' aghâng-dhâghâng bhâko rowa. Mon jhât lè-mellè dhibi'. Mon parlo atoro' rèng lakè' Madhurâ, can rèng binè', nyaman dhi' lakè' Madhurâ iku, orèng Madhurâ. Arapa? Bâlânjhâna la'-ngala' dhibi' iku. Ama' dâ' iyâ, yâ jhâ' engko' sè alako iku. Yâ la'-ngala' dhibi'. Kèng sènga', lakè binè nè harus kerja sama. È ka'emma sè bâdâ pèssè, ghânèka torè salèng abhânto. Sènga' jhâ' sampè' bâdâ pèssè lakè', bâdâ pèssè binè', nèn sè lakè' sè lakè', nèn sè binè' sè binè'. Ghulâ segghut mon neng pangajiân, kalau tubuh sudah siap bersatu, mengapa uang kok tidak bersatu? Paham, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka orèng lakè'. Orèng binè' napa? Tunduk. Sè tunduk arè malarat nè. Patuh kepada Allah, patuh kepada Rasulullah, dan patuh kepada seorang laki-laki. Malarat nèka. Malarat. Mon èro-soro ghuru mangkat, mon mangkat, ta, kèng-kèng. Berkeranyam-keranyam ghuru. Èngghi. Dhâddhi ghi' apèsowan, mellèyaghi roko', Lè', pas ngoca', "Aroko' polè." Mon mangkat padâ bân seppur, toju' padâ bân tomang. Yâ, iyâ. Pangoca', "Wuh, ta' tao jhâ' ameng dâ' karèn pèssè." Sia. Sè binè' mellè jilbab tanpa tadâ' karèn pèssè kèya. Lu jhâ' lèn-somalèn. Rèng binè' dhâddhi bhurâ seragam, bâdâ acara rèya seragamma laèn. Bhender? Iyâ, ko. Maghi satèya rèya. Arè, pagghun bhisan bân bhisan tuan roma, pagghun bâdâ seragamma. Padâ mon parlo, dung din-raddhinan bân komantanna. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Kan mangkana mon rèng bin-makabin nè sè ribet ghâruwa nèng pernak-perniknya itu. Itu sè ribet. Mon ghun masalah biayana komantan, kowadè jelas arghâna, terop jelas, makè la ta' nèng ngangghuy kadhâriyâ. Yâ, jhâ' la ojhân è bâdâ remma. Èngghi, teropa la jelas, gembusâ la jelas, kèyaèna la jelas. Sè ta' patè jelas rè, rèng sabhârâng èngaghi buru jârèya. Seragamma, sèrèya'na. Dhu jhâ' rèng monna mantan mangkèn makè mas kabin binè pas èbâghi dâ' iyâ. Makè pèssè rowa ghi' èghâbây no'-mano'an. Dhu jhâ' pèssè èghâbây no'-mano'an. Jhâ' rèng binè mano' jârèya sè èangghuy, yâ. Tangki. Bâdâ istilah bersihan, ghân beddhâ'-beddhâ'ân rowa. Rong saporong paghi' ètanya'aghi, "Biyasana mon ngangghuy lipen, can ngangghuy lipen napa?" Lipstik rowa. Biyasana hand body ngangghuy apa? Mon beddhâ' ngangghuy apa? MS Glow. Usah beri skincare, yâ. La torot malè ker-ker. Bâbâna nga' apa, kalambhina nga' apa. Sè lakè' mon sè lakè' ta' ribet. La mellèyaghi sarong la marè. Lambhi songko' wis, dimma bâdâ, dimma bâdâ ngangghuy skincare rèng lakè', dhu masara'an bân rèng binè'. Kèng bâdâ la kan rèng lakè' nèka ghi' abeddhâ'ân, dhi' ro ghi' bâdâ la kar ghi', dhi' iyâ, dhi' iyâ. Mon parlo kadhâng pahabidan bân sè binè'. Mon bâdâ rèng lakè' wa ghi' abeddhâ'ân sè binè' ta' omes, aro kèng tangghâl lahèr taporop. Sè lakè' bilân tar jhâlânan, obu, ghi' abeddhâ', kalambhina ghi' pas sanèka, ghi' hand body. Sè binè', pa, èsoro kopaghi, èsoro kopaghi, pangkat. Aro taporop. Sala lobâng. Taporop. Bâjâna binè' padâ dhâddhi lakè', dhâddhi lakè' dhâddhi rèng binè'. Orèng lakè' nèka ta' odis, ten. Napa? Karena mon rèng lakè' bânnè penampilan. Apa? Kecerdasan. Dhâddhi, mon orèng ka'dinto berharap mon kecerdasannya luar biasa, ya lakè' ongghu la, kan. Karena mon jhât rèng lakè' ka' ghânèka, "Wa jamalur rajuli aqluhu." Ghântheng rèng lakè' nè bânnè dâri kebutuhan fisik, tapi aqluhu, akalnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Gus Baha ro, rasobna la bir-seleber nè. Kocan la ta' temmo dâ' remma kan. Obun bâ' luar. La rèng-mèrèng kocan. Ghu teppa' jâ' ta' temmo dâ' remma. Jâèpon pasèra? Jâèpon Habib Syekh. Sholawat ghâru, ya hanana ro. Apa, oh, rambut Gus Baha maghi' bâdâ jengger iku. Tapè dâri alèm Gus Baha ghântheng. Ghântheng. Dâri alèm. Apa polè jhât pas ghântheng, wah, alèm. Huh, jhât Gus Baha. Huh, bânnè la. Mon bâ'ânè, duh, coba iyâ. Alim ta' patè alim. Yâ la dinah kala' bâdâ. Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng binè' jhughân nèko ca' rèng binè' bilâ ajâgâ abâ'na, bilâ teppa'na sè lakè' tadâ'. Nah, paham? Mon sè lakè' tadâ' è romana, jhâ' mamaso'an rèng lakè' laèn. Duh. Akantha. Pas labâng ataporop, bâjâna labâng adâ' sè èbukka' pas labâng budi. Ha? Èdingngaghi. Neng dâlem Al-Qur'an bâdâ kalimat, "Wa'tul buyuta min abwabiha." Èntarè roma jârèya dâri labângnga. Artèna mon maso' ka roma jhâ' lèbât labâng budi, tapè lèbât labâng adâ'. Mon lèbât labâng budi, aro nyamana niyat sala. Mon lèbât labâng adâ', dhâr-bhendhâr kèng entar namoy. Kèng biyasana molaè kennèng grebek. Ca'èpon Sayyidina Umar, molaè kennèng grebek lè' temmo orèng, aro bânnè ghun sakalèyan, aro la segghut. Li-bâliyân. Sèttong bâkto Sayyidina Umar pernah nangkep orèng. Anggep malèng dâ' iyâ la. Tangkep. Pangoca', "Saporana, saporana. Abdhina ghun mangkèn sè ngèco'." Ta' bisa jâ' èkowa. Sayyidina Umar, "Ta' bisa. Bâh, ta' bisa dâ' remma ma' ajunan onèng. Allah ta' kèra toman mokka'an rahasia kabulâna Allah, mon ghun alako dhusa sakalèyan. Kèng mon la tobu', iyâ." Allah nèka andi' sifat, Pak. Apa sifatnya? As-Sattar, notobhin aèbbhâ manossa. Embiyan nèka sè pas yakin ka ghulâ, ghulâ nè pas èonjhâng, konjhângan malolo, karna orèng ta' tao ka kasala'anna ghulâ. Ollèna bân Allah Ta'ala ka'dinto ètotobhin, As-Sattar, ètotobhin. Mangkana pas èkoca', mon kabulâna Allah, Abdus Sattar. Paham, ghi? Dhâddhi ètotobhin. Ghulâ ta' onèng tan kadhusaan embiyan. Kèng karna embiyan panèka dhusana pajhât ètotobhin. Jadi rahasianya tidak pernah dibuka oleh Allah. Lah, bilâ la tobu', kèng bi' Allah terro èpasadara, ètemmo, Pak. Ah, jelas. Dhâddhi jhâ' mamaso'an orèng. Jâgâ dhunnyana sè lakè', jâgâ. Sènga' jhâ' war-pakalowar bân-sarombân. Kecuali pajhât kaangghuy kabhâghusân. Pan, sè terakhir, èdingngaghi mantan sè kedua. Masalah sè berrâ' ka'dinto di samping bâlânjhâ, perbedaan prinsip adalah urusan ana'. Ana' nèka napa masalana, Kè Musleh? Ghellâ' non, embiyan mon andi' ana' lèma' otabâ andi' ana' 10, otabâ andi' ana' duwâ', iyâ marè la. Nèka èakonè napa bhunten bâdâ cok-cocokan ana'na ghâni. Embiyan andi' ana' tello', embiyan pagghun bâdâ sè palèng èkacocokè bân embiyan, bhender? Padâ. Jhâ' makè engko' dâ' iyâ. Èbuwâng nèka pagghun. Anapa? Sèttong conto, embiyan mellè onèng. Ghulâ nè andi' ana' lakè'-lakè'. Terro andi' ana' binè'. Sanè andi' ana' binè' nè, perhatian ghulâ cè' saran ka sè binè' nè. La nèka para rabu bisa dhâddhi tokar lakè binè'. Paham? Ghulâ sayang ghâllu ka sè binè' panèka. Binè ghulâ pagghun ngoca', "Huh, mon ana'na mènta, langsung èberri'." Dhinèng engko' la tambur, wah. Biyasa nèka, Pak. Conto, polè. Conto. Embu'en jhughân padâ andi' yang-sayangan kèya. Sayang nèka, embu' nè sayang ka sè ka'emma sanèka. Ghulâ ghighir, ta' tarèma. Embiyan sanèka. Bhender, Pak, bhender, nga' nèka ghi? Èakonè napa bhunten pagghun bâdâ. Pagghun bâdâ, jhâ' ca'-paroca' jhâ'. Iyâ, mon ghi' ta' andi' ana'. Coba sè andi' ana'. Ghu'-lagghu' bânnè ghun ana' malolo. Kompoyya sanèka ghi. Mon kompoy partama, wuh, kabbhi bâdâ sè bâghi. Bhender? San la bâdâ kompoy kedua, ketiga, ta' padâ la. Èrè pagghun. San la èrè, dhâddhi tokar urusan na' poto. Nah, ka'dinto para rabu dalam setiap keluarga tidak bisa dihindari. Hanya satu. Apa? Intinya, saling pengertian. Bilâ ampon saling pengertian, saling memahami, jangan coba untuk mempertajam perbedaan, tapi carilah sisi persamaan. Selesai. Kèng mon matajem, èpatajem malolo sisi perbedaan, sampai kapan pun tidak akan pernah selesai-selesai. Tapè mon èsarè sisi persamaannya, pagghun bâdâ apa sè èkaterro, ka'dinto pagghun bâdâ sè padâ. Dâri ka'dinto, ghulâ matora ka mantan sè kaduwâ, ghu'-lagghu' panjhennengngan palebur. Suatu saat, along-polong, adhâ'âr abhâreng, èngghi? Mon parlo enga' rèbhân arè, jhâ' sakèng adhâ'âr, ta' adhâ'âr bi'-kadhibi', tapè terro adhâ'âr reng-bhâreng. Dengan cara seperti itu akan merajut kembali kasih sayang di antara keluarga. Insya Allah demikian. Ollè bârâmpa pon? Èngghi. Merajut perhubungan keluarga. Dâri ka'dinto, ngèrèng. Bi' ghulâ sampèyan sadhâjâ sè hadir ka'dinto, para rabu, mènabi kèng terro dhâddhiyâ kaluwarga sè èkoca' sakinah, mawaddah, warahmah, tadâ' laèn. Pènta ka Allah mayu. Kalabân du'a, du'a untuk keluarga, karowa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Pabânnya' maca ghânèka. Mon ta' apal, berarti ta' toman maca'an Qur'an. Rabbana hab lana, Ghustè, Pangèran dhâlem sadhâjâna, hab lana, parèngè kaangghuy dhâlem sadhâjâna, min azwajina, dâri pasangan-pasangan dhâlem. Dhâddhi, mon rèng lakè', binè-binè dhâlem, mon rèng binè', lakè-lakè dhâlem. Wa dzurriyyatina, bân katoronan-katoronan dhâlem. Qurrata a'yun, qurrata a'yun, macellep semua mata. Siapapun yang melihat, cellep. Èabâs ghuruna, mabhunga. Èabâs rèng towana, mabhunga. Èabâs tatangghâna, mabhunga. Waj'alna lil muttaqina imama, jadikan kami bagi orang-orang yang takut kepada Allah, imama, menjadi pemimpin, dhâddhi orèng sè bhâghus, pimpinan orèng-orèng sè tako' ka Allah. Nèka mon pas mustajab, ghâjâ' ghâghâ. Dâ' remma mon terro macellep ka'dinto, macellep mata, bânnè kèng polana pèssè. Bânnya' orèng bânnya' andi' pèssè, tapè kadhâng tèngkana mabellenyet ka mata, mabellenyet ka atè, mabellenyet ka tabu'. Bhender? Lengnget ngabâssaghi. Lengnget. Sè ghâbânta pèssè mon. Ghulâ tidak mau munafik, semua orang butuh uang. Kèng mon orèng andi' pèssè pas malolo èbu-ambuwâghi ta' ghâbânta, ta' lebur kèya, Ma'. Hah? Sèra sè ta' lebur ka pèssè, jhâ' makè tarahum pèssè atosan bân èkatta napal. Ta' mon Qur'an èbâca bân sampèyan dhâng-kadhâng mon tarahum aka-cangka. Mon sè 100.000, ta' aka-cangka, ten. Asli, ghân bârâmpan bâli temmo. Bhender? Apa jhâ' co-koco sè entar satèya rè? Kemma sèketan, kemma atosan. Apa? Makè sè neggu' mik rè? Apa? Mon urusan pèssè, sèra sè ta' bhuto ka pèssè? Kabbhi bhuto ka pèssè. Jhâ' ghulâ bân sampèyan makè anyama kèyaè, makè anyama raden, mon mellè tempe, sama ajâ, kè ta' nèng kabelli dâri raden bân kèyaè, jhâ'. Mellè tempena, anèko. San ngoca' mellè tempena, èbâjâr dâri Fatihah. Nèka tempena, Al-Fatihah, èko. Mon ta' pas ngoca' dhâghâng tempena, saè tahlilan saos kèyaè, kowa. Mon bhuto tempe sampèyan, atahlil bhâi jhâ' pas manyèlè ka ghulâ, kowa. Wah, ta' nèng bu-ambuwâghi pagghun kodhu bâdâ transaksi. Kan sampè' èkoca' al-fulus yuhyin nufus, laisal fulus mampus. Al-fulus yuhyin nufus. Ma fil fulus mampus. Pèssè rè jân maodi', jân maseggher ka bâdân. Kèng jhât ghâghâ, pèssè rè. Bhâko hasèl, lo. Makè aroko', ro. Laèn, deh, mek nettang, deh. Mellèya satè, kana'? Deh, iyâ, ro. Ghendhek la, kan. Makè mellè aèng ghun sabotol dâ' iyâ, rè', majâr atosan, Pak. Ma' ta' andi' sè èkènè', Nom. Tao ya' mèra kabbhi, Cong. Sia. Polana hasèl. Aduh. Ya Allah. Adâ' san masat pa ècapo' ojhân. Pas adu'a, pas lopot, "Ya Allah, ka'dinto bânnè panjhâ', Ghustè. Ka'dinto bhâko, Ibu." Dhâddhi Allah èbâlâ'âna ka'dimma panjhâ' ka'dimma bhâko. Makè abhâjâng patè' temmo raka'atta. La pello D2, la polè. Oh, sah. Makè sè binè' la ngo'-morongo' malolo. Polana sè namenna ajhuwâl emmas. San la marè namen, pas ta' kowat mellè emmas. Pas ghun emmas salempo malolo pè'-nalpè'a. Mon bânnya' pèssè, kèng mon ta' andi' pèssè, ètemmo nèng bâk anu dinna' rè. Ta' patè anu, ta' patè glowing lo, jâ'. Salbut. Makè kodhung sal-sal. Lagi. Mau mulai kali kata, "Gi, coba, mon nya' pèssèna." Wuh, gagah. Makè numpa' motor, ngelakson malolo, di. Biyasa mon ta' andi' pèssè, èsep cè' èsep, Pak. Acora' marè to'-petto'. Èngghi. Èngghi. Orèng nèka ta' langkong, ta' langkong. Tèngka sè bisa macellep ka mata panèka tadâ' laèn. Napa? Bilâ andi' akhlak sè bhâghus. Tatakramana bhâghus, andhâp asorra bhâghus, ibâdâna bhâghus. Wah, cellep nè. Apolè pas bâdâ dât-ngodâdhân kan. Sala alèm ibâdâna bhâghus, ternyata akhlakka bhâghus. Kabbhi sè ngala' manto jâ' ala pola. Buh, pangoca'. Tang ana' mon ollè rèya kana', iku ziyâ. Kèng mon satèya laèn la bânnè akhlak, apa can pèssè. Bhender? Apa èngghi? Mon la bânnya' pèssèna. Pagghun ghântheng, pagghun. La makè kocorok. Hah? Mon ta' I love you mendadak. Hah? Bâdâ? Bâdâ. Bânnya'. Pangoca' paèkowa. Wah, tidak semua wanita, Kiai, yang mata duitan. Bhender, kan? Tidak semua. Kèng bânnya'. Andai bâlâ ta' osa beddhuwân. Sapa sè ta' lebur ka pèssè, jâ' rèng pagghun lebur ka pèssè. Bhender? Coba, arè bân-parabân yâ, dâ'. Mon pas èlamar orèng lakè', sala ghântheng pas soghi. Endâ'. Mon ngoca' ta' endâ' kèng paè èbher. Bâdâ pèlèyan dâ' iyâ. Mara, abas. Mara, èbèrri'na pèlèyan bân engko'. Arè rèng lakè'. Ghântheng, alèm, akhlakka bhâghus, kèng mèskèn. Arèya dâ' iyâ rè, pelosar. Angghep rèng lakè' dâ' iyâ. Alèm, ghântheng, kèng ta' patè tèngghi, kèng soghi. Pagghun mèlè rèya, pagghun. Bhender? Sapa sè ta' terro-terro dâri mobil mapan, no? Iyâ. Bhender? Iyâ, mara jâ' pèk-ponapèk, jâ'. Pagghun padâ terro nèng kalowar dâri pahattassa, bâdâ nèsè. Padâ pahattassa nèng dâ' iyâ rowa, Pak. Nèng tèng dâ' iyâ rowa. Sapa sè ta' terro dâ' iyâ rowa? Bersè. Tanangnga bersè, pas kokona ro anu, marè pedicure, medicure. Mon alakè nèka jân sè ghi' buru la makè alèm. Èwah ta' andi', pas ngoca', "Ra-kora ko' pagghun." Sa-sa-sa ko' pagghun. Pagghun sanèka. Kèng ghun ghulâ mator ka sampèyan, memang uang itu memang tidak menjamin akan kebahagiaan. Dhâng-kadhâng roma ko'-rongko', bhender. Roma ko'-rongko' bing-tabing, ro. Bhungana bânnè la. Ju'-toju' bhunga, aroko' sèpa, ngakan dâ' paèn ghâlèrrek. Maghi apa maso'? Ta' nya'-tanya'an, satè ko' embi' ko' sapè padâ. Cèthak embi' lobâr sèttong kadhibi'i. Yah. Kajâ' senneng. Bhunga, bhâdhânna sehat. Ma' ta' sehat, jhâ' bân arè alandhu'. Onjhâng, bânnè ghun onjhâng, nganyap. Ghâghâ. Mon ghun bâto nè'-kènè', ancor ta' osa ngala' sellip. Ghâghâ. Mèn sana in corpore sano ro jârèya. Jadi pas abâ'na ka'dinto bahwa jiwa yang sehat bila berada dalam tubuh yang sehat. Kan nèko tèngghi. Èngghi. Ya, sè soghi belum tentu menjamin kebahagiaan. Maghi soghi dhâng-kadhâng, bâ'-abâ'ân ka'dinto soghi talèbât. Pèssè polè pèkkèr sè. Arè mon setoran pas tadâ'. Arè bilâ èpoter, èpoter, èpoter pas tadâ'. Arè pas bârâmma. Padahal rè-marèn sales dâteng kabbhi. Èkanton. Ya' bhârâng dâ' iyâ. Arè distribusi barang ka sana, si bâdâ dâ' iyâ rowa, asisi rowa. Aroko' ta' ètemmo dâ' remmana jâ. Kor la ngokos ta' èseddhot sakalè jâ. Tadâ' maghi ngakan, ghun la mècèlè mèyan. Anu, kadhâng ngakan sampè' nelpon. "Anu, barang yang di sana itu bagaimana?" Dhinèng sè mèskèn, onḍhu' rèng nelpon, cetho'an. Wo, padâ bân bego, ro. Ta' abhântasa, Ka'. Dhu pèrèng. Oh. Ro jhâ' ngan marongghina ghun ta' ngabi' sè tèmbhâ. Wuh, ajhurukong, tè. Ajhurukong, nè. Wuh, bennèr. Masya Allah. Dhu jhâ' pèndhâng ghun ta' èkakan bân lang-tolang. Adhu, mon ghun kèndhu, lobâr tolangnga. Adhu, dhun lobâr, akaltu samakata hatta ra'saha. Aku makan ikan laut sampai ke cithak-cithaknya. Wah, sepa', bhâdhân sehat. Lakè binè, oh, jhân lempo. Pas can sè binè, anu, "Adhu, ma' sè rèng satèya ma' rèpot sè, adiet-diet." Engko' lempo ya' nyaman, dâ' apa dâ' iko sè. Can sè lakè' dinah tao sadiet. San-mèsan jâ' ko' molèya kasor ta' kowat. Engko' la bhântalna bâ'en bhâi. Arè tarèng sangghu mon spring bed napa ta' patè aghuli, mon bâ'en kan sambi aghuli. Nyaman nè. Èngghi. Mandhâr, torè, du'aaghi, Guru. Dhâr bhunga dhunnya akhèrat. Dhâr salamet, sampèyan dhâr salamet kèya dhunnya akhèrat. Ngèrèng du'a, mayu wah molè, cellep. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بارك للعروسين. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير وارزقهما ذرية طيبة نافعة في الدنيا والآخرة ويسر لهما رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه من غير تعب ولا مشقة ولا ضير ولا نصب، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز، يا غفار، يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ghulâ lagghu' malem è Bluto apa neng dimma nè? Sarè. Iyâ, rè, korang dâ' remma ghi' open. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.